politics Tui Nu HC vanal ruata mizauti hian politics hai tho kan khela kan bultan dana fulauti kan shevek min optu kumpinu sarkar khan mizauti politics khela political party din an phal sak ngai lova lekha thiam sang anom po du lavin zirna sang jok zir theina sikul po din an rem ti lo kha ani a lekha kan thiam san an phal lova politics sa kan bitake ma an rem ti hek lova khovel kha eng hu phak lu tuk si lo le namril ru thang har lo tok si a christiana min le veka mingo ho thune na do dal zonga bizolal le pasal tha ti an chet lo na tur le nuam satakamin op kha an tum berni inalang kumsang khat zakwa somthum pakwa september ri thoma changa indo pui panina alo chwa khan british sarkar chuan india ram zalen na swal tu te ti lung oi atum chana indo pui a hian germany le atho pui ram te hne tura an thlopna an hu phot chuan zelen na pek an tiam chawani kha chu tiang pokin bizolal te kha an lam changa siam tumin an beya bizolal te khan an chan pui tarenga chu ti chungpo chuan bizote politics le namthila an than har an rem ti mai lo kumsang kha zakwa somli panga september ri thni a japana tloma indo pui top ta ka po khan bizote chu political party din phalsak an ni chuang lo kumsang kha zakwa somli pasari chonu hera british sarkar chuan india ram chwa sana hemi ma kum khat or april ni kwa sang khat zakwa somli paruka khan mizo commoners union anuwa aming thaka mizo union ti takha din ani ta chawa hei po hi mizo te optu british thunei tu terem ti vaklo ni omin alanga mizo union shwai tu te le borsa po anin muthiam lo viaw ani kha an in hu thiam lo na chandang po a om thei tho bok kumpinu sarkarin india chwa sana india ramin zalen na amu ta ka khan kumkhat or inzir na hun nei kanram politician te chuan politics hai tho an khel tanga la politics thila bitkeu talona na chu anthil ti chhodan kha ar khothim dai tak meu ani a ramle nam him na le mason na ain thunei na du na awanga lalte I chikin lalban kha thupui bera an nei ta a mizo in chem harna an chok chuak ta ani kha lalhuat in zirtira bantir kha ramle namdam kho chwa na le mason na ain anda chungnungin an ngai poimo jok ani ramle namta na mathlir thui an nei lo shima anthil ti poi ta ber zo ka chu an lal na le thu nei na dal tu bernia an shiat lal ho bantir an du luata khotin meya an pol mi te huat na thinlung an tu kha ani ome bizo union shwai tu te khan na tha tam tak an thok ngei mai ma se politics hai tho khela thu nei na chandu awanga bizo pui te ngei a che thei ang bera an be vak khan ra thalo el tiang a chwa zuya chu kan chom zui ta zel ani ber dik tak chuan kan politics Tui Nu hian film lam apan hau lo meya thu nei na ri chil kan political party shwai tu ten lui hnar lam an ti nut vak zela wangin tui ti filminu po in ati film zo to lawa kan nu ta tel mai zong ani tak hi mizo te tana zalen na sang ber nei tuma MNF te anram mut lai khan he politics Tui Nu hi anu zwala achan ber pakhat chu rammu ten silai an humwang le india sarkar hnuaya mizo district council le UT sarkar in than an dodal wang ania chu ba ka ram hnwai mi kha india sipai ni ana hek ching pok tu anti mai tian oma a then phei chuan MNF a in hnam hnoi reng lo te po an hekin an kok chin chu tiang ram buai bo ra ka chuan kan politics kha anu phuan bwa mai ani chu tiang ani chung chuan kan ram mu ti kha khuvel mun dang le india ram mun then kata helpol te che dan ang em in an chilawa alom om le firfiak angin lo che sila chuan kumsang kha zakwa somriat paruk zu ni somthuma khan india le khati laya ram hnuai sarkar khan indem na thuthung ziak eng angma sila tuna kan chen angmwa na hi kan hlat ngatang hi tam takin an ngei to phalem lo ni inalang kumsom hi chung zet hun thim le khir kan paltlang nu mizo in chem har na le indo na lian tham chuak theya kan omlaya chu tiang thleng em lova rem na le mwana kan nei ta ka hian tam tak chu kan tho huai ome mirama thleng thin
helpol po chuang lova ram shrai tu le shrai tum te tha anga ngai thei chi twal thi na mya lova rem na nuwa kan ram aman chhota hi alom ti lo rual ani lo thing le ro in no lai hun thei ngila kan chief minister lui brigadier chen phunga sai lo thu pui ngai dam la thei ngil ro ti thu thlung hi mizoten kan pom hi lom takani a chu ti ni lo sila chuan he nam hi in pum khat le thei rual lo khopin kan in epin kan in chem har reng thei mei do na ni hetianga kan theina chana hian kan rual u te chuan kan ram shwai tu ma cha cho chunga le lal de nga ti kha an fak viawa an fak tlak viaw po ani arin chu tianga kan rama rem na chau ni lo muana rei tak kan neya kan chin hnu a India zalen hlima politics tuinu le rim chat chetak me aya chale ten omjok fe kha kan thalai that chale man lutuk pi le pu le nu le pa ti chom hlom ni chunga tho tur nei lo te hian an ron thar tho le ta social media man kan war tak nu a mizote politics khel dan ten zia le kan politics tuinu tak zia hi soin asyak ta lo aza thak ti bakin soi ngei na po a hek lo ram shrai na ne na in kai hnoi lem lo sum ei ruk thil po ni lo an mi mal nun thinga candidate te beidu an tam tamai social media a thuzak tam le mi thuzia lo changa ngei dan lo soi ve tu tam tak hian thilan shat lo zia le an chik lo zia an wal post pui satya lawa an bol zia tar langin an mong zong an hlim fo zo kani political party rui chil ho phe hi chuan an bol zia an pho lang mai ni lovin ram le nam poi an khoi na sa a poi an khoi ti po shelo khapa mol an tam le ngal he ram le nam hian mi tai ma le thuak phim amamo ngoi lain politics lama thuak no but mai le ram le nam ta na tangkai lo mi hring hi a in to del ma ani social media ro Facebook alo chhuaka WhatsApp in hnung aron zuya bizo te beng ver zo ringot ngei toale ram le nam ta na mo phona thinlung pu reng lo until ti chwa en tu antama sumlak lu le la ringot thalel YouTube mang tu te an lo chhuak ta zela an du tui lo em dan hi chu kumsa ka zakwa somria chhawela magazine shal tlak na tur chau ngai to a thuduk dak lo zet thenga mi beng ver tur ngora thumak sakle ten thleng po chwa du hun lai kumsom likal ta hun thima kan kir le ani hot mai YouTube ani emo social media do san dang emo a kan thalak che theile theilo pho chwa te kan thu ro lum le mi thuzia kan cha na zong hi a en thei tu le char tu tur phalchin le khwa khirna a to si lawa kumtling lo thlengin an hu ve thei veka hei nga thi chuan politics tuinu to sa ati nut bel ba ka kan khotlang no na athalam ain achelama hong na tak anei nge don ti hi shat sa ani a apoi thui don ngot mai helam injir tir na tha hi kan mamu a chumi pya lama chuan thunei tu te po in khawle khong taka danan ken ko ahun to tak zet mai chuti rual chuan ha tho tum lo mi that chia le phun chiar athalam nilawa achethei ang bera medang pu ching te hi kaushan le khotlang swai tu lam po in an malak na tura an ngaya an pom ahun to tak zetani mi ol le ril rungai to no je nei lo te thin lung chu dia bolan ha tho na hmunani ti kan sha reng apoi mo to tak zetani